Ku telah terbuai akan indahnya cinta. Maaf. Ai dem. Mene balak ku alah kelame wong due kok tu. Kate nak reunian. Sampe sekarang, mana setengah jam. Lah tige lagu, empat lagu ku nyanyi, Kak. Lah doer pula beber ku, Kak. Ah, belum datang-datang. Ai, dan telepon lah mereka, Kak, di mane? Halo, Bin. Oh, cepet lah, aku lah lamo lah, setengah jam lah, empat limo lagu aku nyanyi ni di Amite Kitchen ni. Ya, cepet lah, aku tunggu ya. Ya, ya. Setengah jam lagi balik aku. Ah, budak due kok, Kak, lelet nian. Tentang lah begawe, lah lemak, Kak. Cak sibuk nian. Oi, Tuhan, Ngabi, ai. Oi, Ngabi, ape kabar, Nga? Cacam, rindunya aku dengan Bibo, Nga. Ah, cacam. Oi, kemane nih ya kamu? Ku nunggu lame nak balik, ku lame je kamu, Kak. Caro pengusaha, Meluat nian kamu. Ngurusin bisnis dulu. Kalau dak cak itu, wah, rugi. Nah, nak mesan ape kamu? Mesan aku mesan tadi, Kak. Ape, Om? Ah, ledu. Oh, tapi yang tu lah, ya? Seblak tu lah, kan? Nah, deh. Makanan favorit. Gampang lah. Yang name gawe, Bi, tadi? Ah, aku, Kak, baru selesai rapat, oi. Maklum lah, Bos, banyak lah ke Singapura. Baru balik kemarin. Wah, alhamdulillah, itu, Kak, lah sukses. Alhamdulillah. Ngabi pacak telat. Kau kan yang ngomong tadi, ku ngurus usahaku dulu. Kalau dak, weh, rugi, Mang. 1 miliar sehari sejam. 1 miliar. Oh, kalau dak nih, itulah aku lan pas. Kalau selinggal ke Arten kali. Wes. Nah, belum. Orang bikin nyesel. Nyesel ya? Wah, lemaknya. Iya loh, ngomong-ngomong. Makanya, nyesel. Sedih dari dulu, dari kuliah aja. Ah, betul, ada berubah. Sedih terus makan ngaca. Bejaket, kenapa aku tukang ojek? Kesenangan nih. Namanya itu? Bagus pula handphonenya. Halo? Iya, Mak. Mama di mana? Di toko emas. Nak beli emas. Ah, belilah, Mak. Nak berapa suku? 10 suku. Ah, ambil lah, ambil lah. Tak apa-apa. Tarik be, tarik be. Ke ATM tu. Oh, iya, iya, iya. Dari mana? Toko elektronik. Nak beli TV. Mesin cuci. Ambil lah yang mahal ya, Mak, ya. Jangan yang murah. Udah rusak kagek. Ah, perumahan itu lah banyak wong ngambiknyo. Ah, ya, ya. Tanah kito yang 10 hektar tu, gek, kito buat apartemen be, Mak. Oh, iya, iya. Anak kito tu kirimlah duit, cak 30 apo 40 juta tu sehari. Ya? Oh, ya, dem, ya. Wai, besen ngakak sekarang, Mang Yadi. Nekelan, ya. Oi, kamu nengok dewek kan tadi kan? Tahu. Nah, itulah proyek-proyekku. Kecik ige kamu tu. Ah. Kalau gitu. Kamu pai kayo dikit lah sombong nian. Ah, ini enggak ku nak. Cul, ku nak cerite-cerite cak kamu, Kak. Ah. Macam dia. Nilai Kak paling kecil waktu kuliah tu. Oi, dak nyangko nyangko. Nggak nak milu dak? Ku nak liburan ke Afrika rencana. Ai, kacau. Pade. Balik kampung berarti nggak ke Afrika, dak? Ai, bener man, kamu lagi nak nyimak aku. Pemandangan sana itu padek cak ni ya. Ai, caca. Aku belum pernah ke Afrika. Ayolah, OT, warna apa? Warna biru hijau. Nah, belum pernah kamu sana kan? Sorry, Mas, ganggu bentar. Ambil anting dulu ya. Ketinggalan HP tadi. Cepet, maaf ya. Iya. HP uwang. Ai, alah kelame wang tu. Nih, nyanyi lagi be. Ya, ya, bentar, bentar, bentar. Sorry, sorry. Bentar, bentar, jalan ya. Bukan HP-nya. Lah, yang holo hektar tadi apa? Sama wang tu nelpon. Elektronik banyaknya tadi mana? Sama ye nelpon, ku angkat. Emang HP siku bukan punyanya? Bukan. Woi, masih cak lame lah, ngakak. Gaya lame. Mbok malunya, Bang.